Aja ithumwui tuipong hi, aya, program shokkahaina mi khani kathumna, as, akhamawui topic hi kathāda sālākni khala chang da manarim eina khangahānla kazanghaira. Ithumna Mumbaili kapambingna kachungkha shida shāhaira. Chipee zangawi je, chipee zangawi je kaji hi. Chieina ina machuklaga thākha hi, chipee zangawi da kahāng katonga hi mashungkahaila? Chi maningakha ithumna bhap tānguikapai, bhap tānguikahaila zangda leila? Kala hi zangda khalei hi khi sākha ithum yuishapra, marāzangkhavai kathāda sāra kaji hi seihā sāmamānlaga hi katheiphai. Varā ithumli hi bhap tāngasungkhavai khamong shomilu da seihā sāmamānlaga hi khuirākahaina. Ithumwui Bible pāmivana mathingrik eina Tangkhul Bible version khamathā akhawui eina pāshokmihaira. Kachungkha ningshi. Chiwui ngarai kacha, Isaiah wui 61 verses 1 and 2. Hi khani hiwuili ngarai kacha, tuipam hi kali samphang khala jiakha New Testament li Jishu Khristana quote sālui kaji. Ana Isaiah na kapikahai awui scroll chi khuilaga ngarai kacha tui chi pālaga hi iwui maramli kahāngna da haikatā tuipam chi Luke chapter 4 verses 18 and 19 hili horzakta samphangra. Hili hāngda khaleipana, Prohowui Manglā chi iwui tungli lei. Ara iva New Testament wui version chieina kapāna. Athangwui chi Isaiah wui Old Testament version 61 wui verses 1 and 2 chili pāhaira. Ngarai kacha chi New Testament li hithāda zangda lei. Khikhalajila kachamnaobingli paokaphā hāshokkhavai ana ili thao neomihaira. Narkahaibingli chihomikhavai, khangapeobingli thuiluishitkhavai, chāng khareng kahaibing ningkhānkhavai, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da vao malanmikhavai ili kashiratna da hāngda lei. Chi phākhuilaga ithumna athang Luke chapter 10 wui verses 17, 18, 19 chili Jishu Khristana awui sākhangatha 70li chihoshoklaga athumna hanrāluilaga, Amei, ringphānāya. Nawui ming singlaga ithumna kakasham tharan makathara manglābingla yāmda shokhaoda da ungkahāng eina, ai, phālāka. Kha chiwui vang eina nathum ringphānākahai masālu. Nathumna chipeeli kashamshap, iwui ming eina kashamhaowa da. Kha nathumwui ming hi kazingramwui lairikli kapisangkahai, chiwui vang nathum ringphāthalu da Jishu Khristana athumli hānga. Manglā kaji hi Greek tuili pneuma, khakha dala hi china, breath. Hebrew tuili ruah, chila khakha kajina. Ara hina ithumli, hili ithumna kapikahai china khikhala, kathara manglā, makathara manglā kaji hi khaniwui khangatei akha ithum theirāsāra. Hili Greek tui eina ithumna shichin sālāk kahai, o, chipee zanghaira jida, chipee zanghaira jida kajiwui akha lei. Manglā kathara pava, manglā hi katharala mili zang, makatharala mili zang. Ara hili hāngda khaleipa hinava makathara manglā kajiwui maramli kho achiva. Chieina Manglā Katharana khipā longli zangkhala jiakha, Jishu Khristali zangkahai jiakha, Jishu Khrista hi iwui huikhamiyana. I hi morei kaphunga mina. Chieina, morei hi imangna mapheorarmana, iwui khamathā ot kasā china. Moreiwui eina huimi khavai pangshap akhamang lei, chi Jishu Khristawui ashee china. Chieina, Jishu Khristana iwui vang thimihaira. Chieina i thihailala, ana ringkhalui thāda ringluishitra da shitsangakha, chibing chili, ithumli Bible na kahāng, Manglā Katharana mahorna mailaga, seal sālaga, Jishu Khrista marāranglakha eina tangda, ithum hi awui lan sāda, ana ithumwui akhava sāda pamra da hāngdalei. Maningakha Manglā Kathara chiva mashitkasangbingwui alungliva chithāda control va masārarmana. Mararmana kajipa maningla masāmana ava. Hili hāngda khalei makathara manglā hina khipā longli control sākhala jiakha, arui hāngkahaiya chiwui kanglup, chiwui group chili makazangbing, Jishu Khrista khipākhala matheimana. Jishu Khrista hi iwui huikhamiya maningmana. Iva Varivarāshi maningmana, kha iva imang kazatashi, iva ikhalatta kharingashi, iva chipeeshi. Hibing hiwui category leida khaleibing chili makathara manglā hina zangpai. Kala chi zanghaiakha ithumna ngatei ngatāda otsak kasā khavā, kazāt khangateitei theira. Hi khani hi ningli haisālu. Chieina ithum aronda zatda mamānsei. Ithumli makathara manglā hi, manglā jiakha mik eina matheirarmana. Atang hāngkahai thāda khiwuivang eina masi, bread, khakha da hohaokhala jiakha, tailāk eina azak eina matheirarthu, kha athum leiya kaji hiva ithumli theingasak, phaptāngasak kashap pangshap lei kajiwui vang eina athumli manglā da kahona. Manglā hiya akhana Manglā Kathara sāhaira. Khangatei akhana kazingrao. Kazingrao hila manglāna. A hi marak khaliva mikumowui zakyuila khuilaga mina phaptākapai azak einala rāchithei, theingasaka. Ithumna Bible kapā tharan chang, chieina ithumna chithāda theikashapwui, ithumli chithāda chitheikashap pangshapla lei. Kakathumali, ithumna chipee kaji hi Tangkhul tuili, thāda hi general term na. Chipee jiakha makathara manglālila chipee. Kha shapshi tuiliva Satan akha, demons akha da ngatei ngatāda shichinna. Chieina ithumwui chipee hi kathākhala jiakha, ithumna Lucifer da kaho, Satan dala kaho, kala ayi kasāra pharar dala kaho. Hi katonga hi i Bible li quote sāda khalei ko. Ya, avava hāngvākha atam sāngna zanghaora, khiwuivang khala jiakha chipee hiva, makathara manglā hiva, achā mikumoli masemranglaga wui eina leikahaiya mina. Centuries and centuries, millenniums and millenniums rākahai thot hiwui khararchan hi arui ina pungkhai lungli pheivāra da hi da hāngzatakha, teokha atam kazanghao marar mara chi. Chiwuivang eina ithum shamkapai eina shamlaga ithumwui pungkhai hiwui alungli horzakta kayākha eina tangda vāshungda bhap tāshapkhala kajipa chili rinlaga ngazaksei. Chieina hi Lucifer, Bible na ngathorshongwui kahor dala ali hoi. Ngathorshongwui sirā, the star of the morning. Ithumna Lucifer hi chili tāwei, tāzanghaowei kaji hi Ezekiel chapter 28 eina Isaiah chapter 14. Chili mikumowui wungnao tākatung chili phantam sālaga, chili hāngkapi sangkahai chi. Oh, hiya Lucifer li kahānglamo, Satan kajipa chili kahānglamo, kajiwui interpretation akha leidalei. Kakhanepana, ithumna khi theikhala jiakha, ithumna chi khani chi, Ezekiel eina Isaiah wui passage chi khuiphunglaga, Revelation chapter 12 wui verses 4, 5, 6, 7, 8, 9 eina tangda vāngasunkhuiakha, Chili akha hāngda khaleipana, na kasāra ayiphar china, na kazingrao akhum mati sālaga akhum akha hi nawui thi shurthuihaowa kaji akha samphangra. Chieina ara chibing chi, hiwui interpret sāda khaleibingna, chibing chi demons bingna da interpret sāi. Hili ara Greek wui Bible, Greek wui dictionary, Greek dictionary wui khangachaina lexicon da hoko, dictionary machila chang. Greek lexicon wui translate kasābing chiwui explain kasābing china kathāda hāngkhala jiakha, athum hi followers of devil's evil spirit da describe kasā akha leida leira. Chieina hiwui concept pa hina passage kathum hili ngasunkhuilaga khayang tharan, o thākha, kazingrao achālakha kazingrao sāsālaga khum matiwuili akhava Lucifer wui thi shurthuihaowa chi kaji akha ithumli rida shāshā kaji akha leida, chiwui explanation hi kachiwui eina kharākhala jiakha hi concept kathum hi ngarumkhuilaga kasem kasāna. Kha Bible tuipam akhali horzakta chithang, chipa china thuida mi chiyākha, aruihon India wui politician bing thāda, mi akha shokhaiakha kachungkha ngakhun shokhai, ngakhun shokhai, rot maratlāk eina kapam pa chi thāda. Chithāda shurthuihaowa chi, kachiwui concept chi chili build up kasāna, chili semkakāna. Chieina ara demons hi, thākha hi mashungda leilapai kachiwui explanation akhana kachili rāhaokhala jiakha, Chipina kachikathā mi akhali rāzanghaoda, Jishu Khristali vāsamkaphang tharan, ithumli hili hiwui eina mazatngasakmilu, ithumli na khiwuivang eina kharākhala, Varivarāwui naomayara Jishu Khrista da kahāng eina, nali khipā hokhala kaji eina, iliva legions da hoi da hāngda. Legion chi Roman term eina between 3,000 to 6,000 soldiers hili legion da kahona. Chieina o thākha athum hi shānkapaiya group kachikathā akhali shurlaga zatda khaleiya, ngarumda khaleibingla mo kachiwui concept hi rāzangda leida. Chithākha mati, passage mati hi pārumlaga, o hipa hi thākha haokaphokli akha shokhao, chiwui thili Vareli ngakaikashibing chi kanglup akha sāda zatthuikahaila mo da bhap katā akha. Ara chili kupmeida ithumna bhap tāsa jiakha, hili ithumna kathāda samphangra jiakha, Bible kakapi tharan, ithumna avava, avava term shikachin chi pāvākha, tempter dala hora. Chipi chili chang, enemy dala hora. Matthew 4 wui 3 li tempter da hoi. Matthew 13 wui 39 li enemy da hoi. Matthew 13 wui 19:38 li evil one dala hoi. Chieina First Peter 5 wui 8 li adversary, khangasunga dala ho. Chieina John 8 wui 44 li father of lies, kapingwui avā dala ho. John 8 wui 44 li mi sākathatta, murderer dala ho. Revelation 12 wui 9 chili deceiver, kakapika dala ho. Chieina Revelation 12 wui 3 chili dragon dala ho. Chieina First John wui 3 wui 8, First John 3 wui 8 chili sinner, morei kasāpa dala ho. Term kachungkha eina shichinlaga ali thāda describe sāi. Ara, hi demons hi singular la shichin. Singular li makashida ithumna samphangra. Chieina plural demons da ithumna samphangda khaleipana 49 times samphangra. Chieina demon possess kachi, Chipina, hi ara Tangkhul tui eina chipi, chipi hao, chaomara. Chieina Chipina awui kharing kharak, kasā kavā ningchu katonga chi zanglaga control sākahai chili demon possess da hoi. Chili ithumna Greek tuili daimoniako, daimonizomai da hānga. Chiwui kakhalatna khi kathāda explain athumna sākhala jiakha, Mi akhali kachikathā force akhana zanglaga completely control sākahai. Chili daimonizomai da hoi chima. Chieina ara ithumna Bombay wui context li hanrāusei. Bombay li, Kalina li, Mira Road li, Khar li, Vashi li, Vasai li, Navi Mumbai li, khangatei achi Thek Corner li, chang, chipit zanghaira chi, chipit zanghaira chi kachi hi hāngzarlāka. Hili ngashar ngasakngai akha hāngngai. Shimshong eina seihā kasābingna hithāda hāngi chi, hāngi chi kachila kachungkha. Hi ara mangathumpai kachina. Ngathumhaida vaishihaida mahāngngaimada, ai, thāda thāranu chihaiakha, hiwui danger hila lei. Chieina ithum hi phongshar eina ngazek ngarumki kachina. Chieina chipi chi kazang kachi kathāda theihao, kathāda sāhao kachi hi. Ithum chipi hina khi sāshapkhala kachi kathei darkar sai. Chipi hili Bible na khi hāngkhala jiakha, the prince of the darkness of this world. Chite. Tangkhamang okathui hiwui khamunga da hoi. Ephesians 6 wui 12 li chang. Chieina ava okathui hiwui khamunga. Jishu Khristanala ali khamunga rārā dalei da hoi. Chieina ali ithumna atang hāngkahai thāda lexicon wui explanation chi, ithumna Greek wui lexicon explanation kasā chi pāvāakha, khi samphangkhala jiakha, Varivarana pangshap mikahaiya manglā da hāngde. Daimonon kachi chili chang, daimon kachili, daimonion dala zangra. Chieina chili Varivarana pangshap chisingkahaiya manglā. China chitheida khaleipana khikhala jiakha ali okathui tangkhamang hili mongkhavaiwui pangshap chila Varivarana khamilamo kachiwui ngasun kakhui akha zangda lei kho. Chieina ara ana chipi hina khi mamei sāshapkhala jiakha athang ina khararchan akha hāngkahai thāda, ava mangāshong khi shokra kachila thei. Kaja Jishu Khristali athumna samphang tharan, Varivarawui naomayara, atam marāranglakha nana ithumli bichar sāhaoki kajila da hānghaote. China khi chitheikhala jiakha, oh, naoda thangkhava chipili Varivarana bichar sāra kaji hi athumla theilamo kajina. Chipi hi, kakhaneli chipi hi Bible la theipinghai. Jishu Khristali ana rākasui tharan, manglāna thanphunglaga ali lamhāngli vālaga, zimiksho hangmati thang akhumlaga thaihaira, vānhaira, chothaira, kachi eina kasui manglā china rālaga kasui tharan, Bible mang eina quote sālaga suihaote. Chieina Jishu Khristanala Bible li quote sāluilaga ngahānkāserlaga aniwui khararchan kasā chi ithumna pākhui. China chitheida khaleipana khikhala jiakha, chipi hiya Bible la theikazak-hai. Chieina Varivarana awui mibing chili khi hānghaili kajila ava thei. Chieina Eve li rākasui tharan, ithumna akha phaningungsei. Rākasui tharan, ava thei. Chieina ithumwui chamchamlāk kahai tui eina hāngsa jiakha, mangmareklaga, theitheilaga khangahān akha leida chang. Mangmareklaga, Varena nali athei katonga hi mashailu da hāngla? Kaja ava, athei akha hi mashailu kaja theida khaleina da hāngkahai chi. Chieina chili Eve na ngahānkakā chi kateokha sorsangluihao. Chieina chili advantage khuilaga ara vāthuikahaina. Kha achiva chivak mavāmara. Chieina hi ina achiwui ithumwui focal point pava, chipi hi Bible la thei, Varena awui mibingli khi sālu da hānghaili khala kajila thei. Khangatei akhana, chipi hina mikumolila zangpai, sāyur vāyurlila zangpai. Ara, mikumoli zangngai kaji kachungkha shida samphangra. New Testament li shini, shida samphanga. Old Testament li mati, shida ithum samphangra. Chieina, apong ngatei ngatāda Chipee zanghaowa, zangpao zanghaowa kaji hi samphang. Kha Chipee zanghaiakha khi sāto jiakha, chieina Chipeena zanghaoda mikumoli zangkasā chi, ithumli hok chili, hokbing chili vāzangkhavai mayāmilu. Chieina Jishuna mayāmida hokbing chili vāzangda, hokbing chili amai tarenli vālaga ngayili tāzangserlaga thiserhaowa ji kaji khararchan ithumli hāngda lei Bible na chang. Hina chitheida khaleipa, ava sāyurlila zangpailamo. Chiko, mikumolila zangpai, zangpai kajiwui kakhalatpava control sāpai kajina. Chieina control sāpai, mikumoli zangkahai tharan ithumna thuikahai thotchanwui eina khi samphangkhala jiakha, Old Testament liva hiwui Chipee kazang kaji hi matishimang samphangra. New Testament li shokda khalei katonga hi 90% hi New Testament wui record sāra. Chieina ara hili ithumna khi samphangkhala jiakha, Chipee zanghaiakha, they become fierce and wild. Sāshihaowa athum hi. Chieina ina ithumna thāda khararchan sāda, us, yaron matina tuklala maruthuwa jite. Apāngli chain eina khalaplala shokhaowa jite, kaji ithum shāi chang. Chi khiwuivangkhala jiakha Chipee zanghaoda awui pangshap, extraordinary strength, hipa hi rāzang ngarumsangkahaiwui vang eina hi rāshokda khaleina. Sāshihaowa. Nilila machāraluimana da kaho tarailaga chang, thāda khangachā mikumowui khangachā eina kateokha kahenda zatvākahai shokkapta lei. Hi Matthew 8 li, Mark 5 li, Luke 8 li, kachungkha shida shokkahai ngarai kachā chi samphangra. Kachikathāliva, Chipee zanghaira jiakha, mamatuingasakluimana. Akhak shumkahai. Akhon mashokralui, mamatuiralui kaji. Kha, chila Varena chila sāpai kho, khanini chi. Varena pangshap sangmida Samson li shimchiri kakhanuk kahaiwui chi chang. Chipa chi ithumna zakkashi shong eina hāngsa chi, ai makaphā manglā za, manglā zang kachina, kashokna chipai kho. Kha awui pānava, Vareli ana seihā sālaga yāngpokhuilaga chi shokkhangasakna. Ithumwui Zacharias li, John the Baptist wui avāvali, ana mashitsangmada, pao chi nana nao leihaora da hāngkharā tharan chili mashitsang teokha nimong kahaina, a nao mapharāranglaga eina tangda akhak shumlaga akhak mashokrathuwa chi, chi Varena te. Kha chithākhameina Chipeela sāda lei kho. Ithum Matthew 9 wui 32 to 34, Luke 11 wui 14 to 24 pāvāakha, Chipee zanghaiakha, khakshumlaga mamatuirarmana kaji, latlui latluida kapikahai chi zangda leite. Sāda khalei hi, Varena sāda khalei eina ngamanlāka, ngaruilāka. Chieina Chipee zanghaiakha, mik khangapeo, tui mamatuikharar, hila shokkai kaji Matthew 12 wui 22 to 28 li ithum thālāk eina samphangra. Mik khangapeomang machila, mikumo mashitkasangbingwui ning chila Varewui tui chi bhap matākhavai tammangasakhaowa da hāngda leite. Second Corinthians wui 4 wui 4 chili chang. Chieina chithākha hi Chipeena ngareoserda khaleina. Chieina kachikathāliva, Chipee zanghaiakha phap phapta pita khangasak, ithumwui medical term eina epileptic da. Chipee zanghaiakha phapta pitalaga amalao shoklaga akhamor kathāli chang. Amalao shokser kaji maningmanei kha thāda kaikhali chi katheila ngavai. Chieina phap phapta pitalaga, pheipāng ngathatrailaga, hātrilaga pamthuikahaila leite leite. Chieina hi katonga hi Chipeena sāshapa. Hiwui account hina ithumna khi samphangkhala jiakha Matthew 17 wui 15, 21, Mark 9 wui 14 eina thuilaga 29 chi kachungkhali, ava kachungkha shida Chipeewui ot kasā hi ithumli hanlui hanluida hāngkahai leida lei. China khi chitheikhala jiakha, o Chipee hi pānglāk eina ot sāda lei, chiwui vang eina ithum hi ning ngashar phalungra kajina. Yangkachi eina nawui ngaso kapampana pāngkhu eina hu china, oi, Chipee ai da. Suilaga, kapam chi masālākalu, ithum Vareshinaobingva. mangacheepai, maram lei, mangacheepaimana. Chieina ara ili ithumna hili kateokha thukmeida hāngsa jiakha chili Jishuna ithumli khalā mipai. Luke 13 wui 10, 17 eina tangda pātākha ithumna shanao akhali mazatrala pheipāng hithāda khunhailaga mazatrala leida leikasā chi Jishuna makathar manglā shokhaolu da kasolaga ali thālāk eina pheipāng marasang sālaga ngalāngda zatngasak kahai. Chieina mibingna ngahān chieina, chipee kazang chili na kasham kahai chili khi zakkashi leihao da ana ngahānkakā chi chang. Chi, chipeenala sākazat hi kachungkha shida pakngasaka, mayai, hi leilāka. Hi leilāka. Chipee hila leilāka. Kaja Bible na chipee leiya, chipee kaji hi hānglāka. Lucifer leiya kaji hānglāka. Demons, plural eina, makaphā, makathara manglābing leiya kajila hānglāka. Chieina makathara manglābing kala chipeena khi sāshap khala kajila ithumli Bible na mathingrik eina kachungkha shida hānglāka. Kha ara ithum khathukmeida zangakha, Jishu Khristana ana rahiklaga shokleoda, Matthew chapter 4 wui eina thuilaga 12, 15 vāshungda ana ot kasā chili kachungkha shida 4, 5, 8, 12, 15. Chapter chiyākha chili toilāk eina ana chipee kashamshok, kashamshok, kashamshok mida khalei hi thei. Chipee kasham kashokbing, mibing chi khipā long khala jiakha, khipākha shitkasang mi mazangmana. Chibing chiya, Jishu hi iwui huikhamiyana, Jishu Khrista i huikhamiyana da ina khuisanghaira kaji hāngkahai khipākha mazang. Mashitkasangbing mang ko. China akha, kakhaneli, Jishu Khristana, ana, Luke 9 wui 1 kapā tharan awui disciples, awui sākhangathabing chilila, nathumla vāda chipee kasham kashokwui otla sālu kajiwui pangshap hila ali shitkasangbingli sangmida. Chieina, thākha, can Christians be possessed by demons? Kaji question akha rāhaira chi. Vareshinaobingli makathara manglāna control sāpaila? Ara hili ithumna bhap tāki kajipana, akhanava pura complete control. Athangwui thāda tuilam, awui mong eina matuihao, chang, yanglana sangmingaiakha sangmi, masangmingaiakha ngapeao ngasakhao, mangmang ngasakhao, pheipāngla khalap mazat ngasakthu, kajiwui pangshap lei. Chieina chi ana complete control sākahai, possess sākahai akha. Kha chi atam masāla ayarwui shong eina external influence da akha lei ko. Ara mabhap tāmeipaimei khavai aruina hāngkei. Christian, Jishuli shitkasanga, Jishuwui thikashurabingliva, chipeena complete control hi masāpai. Kha, ayarli khuimarida zatlaga, ithumli ana, Varewui ningkachāng masākhavai influence sāpai. Ithum yangsei. Khiwuivang eina khala jiakha, kachungkha lei, atam kazangra, kathāla ithum nganāsei. Khiwuivang eina Vareshinaobingli, kachangkhat shitsangkahaibingli, chipeena mazangrama khala jiakha, angels ministers to us. Ithumli kazingraona mayonmida lei. Ithumli kazingraona protect sāmida lei, ngākmida lei. Hebrews 1 wui 14, chieina 13 wui 2, Psalm number 34 wui verse 7, Matthew 18 wui 8, 10. Yangakha kazingrao hi ithumli at least teomeikapta kazingrao avava ithumli mayonmi khavai Varivarana mihaida lei kajiwui concept hi tharlāk eina samphangra te. Chieina shitkasanga mi kachivaliva ithumli guard sāmi khavai kazingrao Varivarana chihorālaga mayonmi. Ithumna toilāk eina kachikathāna seihā kasāli kashāla lei ko. Varivara nawui kazingrao chihorālaga ithumli mayonmilu. Mayai, chi biblical sai. Kazingraova ithum, awui ot ngarut akhava ithumli ngākmi khavai, ithumli mayonmi khavaina. Number two, nothing can separate us from God. Varivarāwui eina ithumli khipānakha, awui leikashiwui eina, kala awui mangāwui eina makhuithuipaimana. Chieina chili ithumli hāngda khaleipana Romans 8 wui 28 li, 28 following li, dang? Hāngda khaleipana khikhala jiakha, tangkhamangnala, kahornala, ajunala, akhamanala, thuikahainala, kazāt kashinala, manglānala, khangateinala, khipākhana Varivarāwui eina ithumli lāchāda mazatngasakpai, makhuithuipaimana. Chithākha, i hi Varivarāwuina da awui thishut zatda khalei chili, ai na hi awui maningmana da rākhuilaga thuihaora kajipa hi masāpaimana kajina. Kha, ithumli Bible wui account akha samphangda lei. Chipee hi shokhailaga, shokhaila thuihaowa. Thuihailaga pamkhavai maleimada hanrālui chieina, shim chili rāyanglui kachieina khipākha mapamsāmada, khangatei shinila vāhokhuiluishitlaga kachungkha rāzanglaga pamhaowa. Chipa chiva akhava maleirang kaji. Manglā Katharana, kala kazingraonala marāmayonrang kaji, ownership malei kaji. Chithāhaoda ana chili tanja khuilaga kachungkha rākazang, chi shitkasangpa maningmakho, shitkasang mipa. Ara, ithumli kakathumali khi samphangla jiakha, ithumli tharchari eina First John chapter 5 wui 18 li kahāngpana khikhala jiakha, the evil one, jiakha Satan will not touch those who are born of God kachi akha samphangra te. Chipeena, Varewuina da pharākahaiya mi chili, jiakha pharāluishit kahaiya mi chili, chipeena masāzamana, masāzaramana. Tharchari eina ithumli hāngngai. Khamateli, ithumli, Varena hāngkahai thāda, kalikha church hithāda ashangva ngarumda khalei shitkasangbing, ithumwui ngachaili kayākhana shitsang, kayākhana mashitsang kaji i, ithum matheirasālapai, mashitkasangbing rāsālapai. Kha, Jishuna ithumli promise sākahai akhana khikhala jiakha, iwui ming eina, kachikathāna, khani kathumna ngarumda leiakha, chiwui khangarumsak chili ila zangngai. I leichingra. Chithākha Jishu khalei chiliva, chipeeva maleipaimana kajina, chiwui logic pa chi. Khiwuivangla jiakha ithumli Bible na kahāng, tangkhamang eina kahor khi khangarum lei. Kaphā eina makaphā khi khangarum lei. Yang, chithāhaoda khangarum khikha maleimana, akha leiakha akha maleimara, akha maleiakha, akha leiakha akhapa maleimara. Chithāhaoda Jishu khangarumma, ngarumsak khalei chiliva, chipeeva maleipaimana. Kapangāli, ithumli, chipeeli ngasungkhavai seihā sālu. Chite, James 5:16, ya? Seihā sālu, chipeeli ngasungkhui khavai. Katharukkali, atang ithumna hānghaira, ithumli Jishu Khristawui ashee china ngatangkhuihailaga awuina kaji hi, office lila ithumwui seal, church wui seal, nawui office wui seal, company wui seal, zanghaiakha chi, kachiwui eina kharā khalei, oh, ashi company wui lumo, ashi office wui lumo, ashi church wui lumo kaji china symbolize sāi. Chithākhamei eina ithumli Manglā Katharana mohor namhaira. Ephesians 6, I mean, Ephesians 1 wui 13, 14. Nathumli shitsanghaoda Manglā Katharana mohor namhaira kho, awui tekhamatei eina ngasoda marākhuishoknang kahai tangda, nathumva leichingra kho kaji ithumli shitkasangbingli hāngngai. Kashineli, shitkasangbingwui wuklungliva, phasā hiliva, ithumwui Triune God, thumkhokkha Vare, ithumwui wuklungli ringda lei. China kathāda samphangkhala jiakha, John 14 wui 17, 23. Chi khani chi pākhuilaga First Corinthians wui 6, 19, 20, 21. Chi pāngasunakha khi hāngrakhala jiakha, ina nathumwui phasā hi aman mida lokhuihaira. Chi nathumwui maningluimana. Chieina, ithum arui hāngkahai John wui, John 14 wui account chili kahāng tharan, ina kala ishāvā inina chiwui mibing, nathum shitkasangabingwui mirinli zanglaga okthuira, ringra, kajina. Chieina shitkasangbingwui mirinliva, ithumliva, Varena awui wungram, kha awui shim sāda ringda leihaokida, Vare kapam apam chiliva, Chipeeva mapampaimana jikho. Khaniya mangarumpaimana. Chithāhaokida, china proof sāda khalei pa shitkasangbingliva, Chipeena control masāpaimana. Kachishattali, if the believers resist the devil, it will flee from us. Ithumli Bible na hāngda, resist the devil, and it shall flee from you. James 4:17 li chang, 7:7 li. Chithākha ithumna, ai marālu, marālu, marālu da ithumna kashamkhui, khikha sāmathākhuiakha, ava ithumwui eina yamhaorala mo. Mazangkapai maram akha. Kachiko, khanaowali, lecture va vāfara, kha point hi khanaowana. Chieina, kachikoli, ithumli Bible na kahāng, John 4 wui, I mean, John 4 wui 4 li kahāng pana, "He who is in you is greater than the one which is in the world." Akhana ithumwui alungli pamda lei. Akhana okathuili tuntun shanshan sāda zatda lei. Chi khani chili phantam sālaga Bible na kahāng pana, nawui wuklungli khalei pa china okathui khuimareida yaokazat pa chili hakmei kho. Chithākha, chieina ithumna, Jishu Khristawui ming singda na hiwui eina kashokhaolu da kahāng tharan shokhaowa chi kaji paola kasamphangda lei. Kha chila masāphaphāpaimana. Ithumna Acts 19 wui account khayang tharan, ithumna pamon kharewui naomayara shinina Jishu Khristawui, Paulwui ming singlaga, makaphā Chipee chili kasham zat chieina aramava akhapana, Jishu Khrista ina thei, Paul ina thei, kha nathum khipāda da thuinganinglaga ngarar chieina, khamahong eina sārila masangla, maishilāk eina yongthuihaowa jida. Kaja khalattawui shitkasang pa chi maleila, aming mang singlaga sākazat manga eina, makaphā manglā china athumli yuikahaina. Pangshap leilāka makaphā manglā hila, ithum underestimate masāpaimana. Kha hili hāngda khalei thāda, ithumwui alungli ringda khaleiya shitkasangabing vangva, ithumwui wuklungli ringda khalei Vare china okathui khuimareida zatda khalei mi pa chili, Chipee chili, manglā chili hakmei. Ara, ithumwui alungli, thākha, shitkasangabingli kathāda Chipeena ngareokhala kaji tharan, Bible na kahāng Galatians 5 wui 17, khi hāngkhala jiakha, ithumwui alungli nature khani, khangachā khani, iram tuili alā taku da hoi. Thingnarei khangkhun chi chang, ngkhunlaga leida lei chi mo. Alā taku sālaga chang. Chieina, atang ina hāngkahai thāda ithumli influence sāpai kaja, chi theilaga, chila sāngai, chila sāngai. Kha alung pa china, na chim thālu. Ai, hivak yanglu, hivak yanglu. Mi pa chi, ot pa chi, hi kachiwui, akha. Khangateina mi kachikathā nawui mangāli sirana na ningkachāng chi, rāmatuida khalei china akha. Chieina alungli matuida khalei pana nava, chi masāpaima kho, na chi masāpaima kho, chi masāpaima kho da ithumli hāngzatda khalei. Chiwui factor akha hi leilāka, chi makhalei maningmana. China Galatians 5:17. Nature khani tug of war sāda ithumli ringchingda lei. Chi continue sāchingra. Chi continue katharan eina tangda sāvārakhala jiakha, till we are glorified. Tangda lei. Ithumli matek matei ngasakranglakha eina tangda, ithumwui phasā hi, shimānkapai phasā hi, mashimānkapai khawon. Hili glorification da hoi, theological term eina. Chi marārangkha eina tangda hiwui nature hiya, rai kasā hiya leichingra. Chiwuivang eina ithumna ringda khalei mirin hiya imperfect na, kaji hi kahāng kho. Kakhaneli, ithumli hāngda khalei pana, chiwuivang eina, chikathā rai leihaoda, shitkasangabingli kahāngda, Ephesians 6 wui 11, 12. Chiwui following chili kahāng pana, chiwuivang eina, ithumli manglāwui rai sāri peichaoda shaksākhuilu, jida. Therefore, put on the whole armor of God. Chi khiwuivang khala jiakha, ithumwui wuklungli akhapana ringhaoda, Manglā Katharana, Varivarana, thumkhokkana ringhaoda, khikha masāluimara, chisi kaja, chi mahāngki kajina. Kha, chi Aruila ithum chi control kasā darkar sai, hili rai sāchingda lei. Factor khani hi, force khani hi, chiwui vang eina ithumli manglāwui rai sāra, paichaoda shakzākhuilu. Kharinga tui pālu. Da ithumli mathālāk eina romsangmi kahai chi Vareshinaobingli kahāngna. Chieina, ara, Chipee hiya, mi kachungkhana hāng, azakzak kashi, ahā kashok, angachee kakā, ahā kazār da hānga. Hi khiwui picture eina khuihaokhala jiakha, hiwui eina kharālapai da i shitsangai. Old Testament term li demon, athang ithumna Greek tuili hāngkahai pa chiwui demon kachiwui, daimon, maningakha daimonion kachiwui Greek term pa hi Old Testament Hebrew tuili sair da samphangra. Sair kachi pana khikhala jiakha hairy goat. Yaovā, ahā kachungkha shoklaga, angachee shoklaga, Old Testament atamli Israelnaobingna, athumna chithāda yaovā semlaga, meoma semlaga khorumvai sāi. Chieina chipa chilila athumna sair da hoi. Term khangatei akhala lei. China khikhala jiakha shed dala hoi. Term khanimang shi china. Chieina chiwui concept eina, aruihon ithumna Chipee jiakha, laga Chipee angachee shoklaga kasem kathā hi kashoklapai. Chi maningakha khangatei, athang kazingraowui eina rākhamaronna chisi kaja, kazingrao hiya, azak khamathā. Naoshinaobing, azak kyu sālāk eina, azak mathāsek eina khaleibing. Thālāk eina ngalānao azak khamathābingli, yo, awui azak hiya kazingrao thākachang lei. Kazingrao leikathei matheiranglaga, ya? Zingrao thākachang lei, chite. Kha chiwui concept hi kachiwui eina rākhala jiakha, athang Lucifer li describe kasā tharan, yo, ngathorwui kahora, na kathāda katharan eina, kathāda ngalei tungli tātunghao. Nali ina mathālāk eina aman kasaka lunggui eina semkahai maningmala. Chieina nawui azak khamathā chiwui vang, kala ina nali pangshap sangkhami chiwui vang eina na langsoda Varivarali, Varivarawui tekhamateiwui mayā tungli ina kapamra. Chieina ila a thāra da kasāwui vang, langsot zangkahai vang eina ina nali ngalei tungli hortākahaina. Tangde. Te china chitheida khaleipa, aman kasaka shurup khuilaga ali semkahai, azak khamathā. Chieina iramshongva, laa khamathābingliya, arun dapui, chite. Chipee ngalānao, chi, azak khamathābingli chang. Chieina aruila ithumna thāda, khayang tharan, Chipee jiakha zakkashipa chimang phaningthuikahai chi iliya chi masāngasakngaimana. Demons bing hiya athang hāngkahai thāda kazingrao eina kashok khamaronna. Chiakha, ava azak khamathā de. Azak khamathā kachungkhana yaron khamathā kachungkha, yarkhok kachungkhali shimān ngasak kahaila lei kachang ko. Chieina, ithumwui concept hi, zakkashipa chimang, azak zakkashi, angachee kashok, kakai katekpa chimang, maphenasei, khamathābingla suitheilāk ko. Chieina chibing chila ithum ningkhangshar darkar sāi, kaji hi remind sāna. Chieina ara, ithumli hāngda khaleipana, thākha, athang text li, hankashang tharan ithumna khi samphangra jiakha, chithāhaokada, Jishu Khristawui thikashura akha sāda, Isaiah 61 verses 1 and 2 li zatda lei. Awui thikashura akha sāda, ithumli ana pangshap sangkhami, sangmi khamaron tharan, khi sākhala jiakha, ana hi hānghailaga Prohowui Manglā china iwui tungli lei, khikhala chila kachamnaobingli pao hāshok khavai, narkahaibingli khalāmi khavai, kala pangshap kachungkha ana chili hāngtailaga samphanghaira. Isaiah 61 verses 1 with 2 li samphanghaira. Isaiah chapter 31 and 39 eina tangda, Varena i nali malung vātda lei. Israelnaobing, nathum iwui kahāng makhanganāwui vang kachot kachāng samphangngasakra, nathumli, miramli, maikashi samphanglaga okthuingasakra da khararlaga hāngtailaga 40 wui eina thuilaga ithum khavā tharan, matailāk eina akup lam 60 wui eina haophokta ithumli khi hāngla jiakha, kha chithālala, Varena kahāng, chithālala nathumli ina horchao kahai masāmara. Nathumwui vang eina ina miwui naomayarana kachot kachāng phungmira, maikashi phungmira da hāngta hāngtālaga Jishu, ara, a khalattana hi iwui maramli kahāngna da thuihānghaoda. Isaiahwui chili kahāngna chi, Luke chapter 10, I mean, Luke chapter 10 verses 17 to 19 chili. Chieina, Luke chapter 4 kajina. Luke chapter 4 verses 18 and 19 chili. Chi iwui maramli kahāngna. Ara maram chi ana iwuili kahāngna jihailaga, ana kazingram vānanaili ithumli Great Commission chili khi hāngkhala jiakha chiwui term li shikachin chi, chili bhap tākapai akha lei. Ana rikapta hānga, all authority, whether on earth or in heaven, in heaven and on earth is given unto me. Chieina haophokta, makasoranglaga. Chi kasohailaga 19, 20 li khi hānglaga, chiwui vang eina nathumna vālaga iwui thikashura asemlu. Rahikmilu. Kala tamchitheilu. Ina nathumli tamkachithei saikora chi athumli atamchithei maronlu da hānghaoda. Athang Isaiahli, kala Luke 4 li hāngkahai, ali pangshap mikahai, khala mikhavai, theingasak khavai, narkahai chi chihomi khavai pa chi ili sangmihaira, i rāhaira. Theikhami, lumashan khami, zingkum rāhaira. Chieina ara ana rālaga sāki katonga sākhuihailaga, sākuphailaga, awui thikashurabingli, shitkasangabingli, chieina ara okathuilila kazingramlila pangshap saikora ili mihaira, chiwui vang eina nathumna vālaga iwui shākhi kasā mingasālu. Chieina khanaowa kakupli ana khi hāngla, okathui, chieina okathui achikhun mati vāshungda ina nathumli ngayurmira da hāngda lei. Chithākha, ithumli atam Jishuwui huikhami samphangkahai mi kachivali, atam kachida ithumwui thumkhokkha Varivarana ngayurmida lei kaji hiya lei. Chiwui vang eina ithumli makaphā chibingna control, complete control chi masāpaimana. Kachikathāli zangda lei jiakha, oh, mipā hi mashitsang kachida leira, huikhami masamphangrang kachida leira, chiwui vang eina chipi china ali control rāsākahaina kaji hi ithumwui conclusion na. Ara, point phangā yangsei. Number one, believing human beings and animals alike. Unbelieving kajina. Unbelieving human beings and animals alike can be possessed by demons. Mashitkasanga mikumo kala sāyurbingliva makaphā manglāna control sāpai. Number two, Christians, jiakha shitkasangbing. Ara ithumwuiva khamor mang eina Christian na, Vareshina da hāngkazat mila kachungkha lei omo. Chiwui vang eina Vareshi ngasensenglaga chipi rāzangkahai leihaida lei chi. Chieina ithumli, ina hi marak marakli hāngching kaji, ili Proho, Proho da khangakao mi kachivana kazingram mazangmara kaji hi, kashida scrutiny sālui, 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 sālui kaji darkar sāi. Kachangkhat iwui huikhami hi mashunglāk hairala kaji chang. Chieina khamor eina hāngkashok eina otsak chi ringda khalei chi, ningchukpa chi mamashungrangda leiakha, chipina pailāk eina zangra kaji hiya ithum theiphalungra. Christians cannot be possessed by the demons. Kakathumali, it is external disturbance and not internal dwelling. Shitkasangbingliva ayarli khuikhamareili, ithum alung rāzanglaga ithum ningchuk, ana control sākahai, phasā control sākahai pa maningla, ayarwui influence chiwui pangshap eina ithumli disturb va sāpai. Ithumwui Bible wui khararchan athishurda chang. Khamateli, we are empowered by Jesus, who has all the authority in heaven and on earth. Khiwuivang khala jiakha ithumli kazingramlila, okathuilila, pangshap saikora kasinga Jishuna. Ithumwui text na aja kahāng thāda, tongna ili mihaira. Khala mikhavai, chiho mikhavai. Ara ina ot sāki kaji kuphaira. Nathumli ina pangshap chi miluira. Nathum kazat kachivali ina ngayurmidalei. Chihaoda, chiwuivang eina ithumli Chipeena mazangpaimana. Khanaowali khikhala jiakha kaphangāli, if you don't want demons to possess you, believe in Jesus as your personal Savior and Lord. Makaphā Chipee china nali marāzangngasakngaiakha, control masāngasakngaimada leiakha, Jishu Khristali shitsanglu. Chithākha, Chipeeva omnipresent va maningmana, apam kachivali sakali khaleipa chi maningmana, kha mikumo kayākha eina tangda leikhala kachi eina tangda Chipeewui number va lei. Chithāhaokida ithum kazat kachivali ava shurlaga ithumli mikumoli kongri khavai, tātung khavaiva sāchingdalei. Chieina ini hi Jishushi mangasāmada leiakha, Chipeeshi automatically ngasākahaina. Chieina Chipee zanghaira da rākaho tharan ina marak marakli ngashanla sā, kachangla kachangda hāngda khalei pon. Kachikathāwui mirin kharing kharaknaoli ngashanvālu, yo, da kachichāshi party kathāda rāzangluihaokhala sai da hānglaga vā kachi ngavai. Chieina ithum hi theikazatlaga kharing darkar sai. Chipeela katharan bichar sāra, kachot kachāng rārādalei kachi theihaoda, panglāk eina ot sādalei. Shitkasangbing kachungkha maleikhavai da a panglāk eina ot sādalei. Jishu Khristala, ya, atam kateonao leidalei lakha eina tangda i kashap eina tangda hokhui kapai hokhuisa da hotnalākdalei. Vālākra, meifala leilāka. Mi katonga shitsangra jisi kaja, Varivarana meifa masemmara. Kha mi katonga hiya kachikathāva meifala vāphalunghaorali. Khiwuivang khala jiakha Varivarana meifa semhaola. Meifa kasemwui purpose la ungshung ngasakki jidai. Kha chi khipālongni khala matheimana. Khipālongra khala jiakha ithumna hāngkashapva, mashitkasangabing, Jishu Khristali iwui huikhamiyana da makhuisangrang kachibing china vāra. Makathara manglā, Vareshinaobing eina makathara manglā. Khani hi ngatei kho. Vareshinaobingli makathara manglāna mazangpaimana. Vareshinaobingva Jishuwui thikashurabingna. Makathara manglā chiva Chipeewui thikashurabingna. Awui ot kasābingna. Mashitkasangbingli ningtamang ngasakta Varivarawui tui bhap matākhavai ot panglāk eina kasābingna. Ithumwui Vareshinaobingwui atazan chiva kahora ram, ringkaphā ram, chingri kahai ram. Kha makathara manglāwui thikashurabingva tangkhamang ram, kachot kachāng ram, mirin peida kathila mathi, ahā tarilaga, chara tālaga okthuiki kachi ram chili ready sāhaida. Kapangkhuiki kachiva inina. Inina. Katharan rāra khala kaji khipākha matheimana. Ithumna samphangki kachi, decision khuiki kachi aruina. Ithum katonga seihā sākhuisa. Seihā sāsa.